Hiçbir tuzağın, hiçbir kahpeliğin bizi fetih yolundan döndüremeyeceğini görecekler. İçimizde bir tane hain kalmasa dışarıdaki 1000 tane soysuzun gücü bizi yıkmaya yetmez. Şehitlerimizin her bir damla kanı bu toprakları perçinlememize vesile olacaktır. Tuzak kurarak bizi durdurmak ister. Lakin coşkun bir sel gibi onların üzerlerine akacak. Kanla gelen, kanla gider. Şimdi sıra düşmanın kellesini almaya geldi.